Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Si Petramon! Marwam! Tungpaam! Oh, Emily, nasarakam ka di comfort room? Nagrugit ti comfort room da dito ay. Diyak may rusok ti kasi kabangsit a comfort room. Anya? Pasensya ka. Sana ba ibagak to iti katulong talinisan na. Kababainmat ka. Darius, agawit tan. Diyak kayat yagbayag dito a lugar. Anya? Ngam, saan ta anak? No kayat mo tagbati ditoy. Dito ka ba lang? Agawid ak may maysa. Ha? Emily, mabit lang! Alexandra, Pamela, sorry ha. Emily! Ay na, nagmayat a pungutan kan karamutan ti ropa na. Baya, nagalas ti ugali na talaga day nga Emily. Ita, napanagdag ako. Oh, Darius. Apay saan ka matagtagan eh? Mabay na kaming kada Alexandra kan Pamela iti inaramid mo. Apay? Ipagbagaklaan mo tipod no ah. Narugit kan nabang city comfort room da? Dakas ka tinay dyan? Uwan na ngam, di mo kumamat imbaga iti mismo asangwanan da. Balay da day jay. May insulto da lakit di. Well, kastoya ka talaga. No di mo magustuhan ti ugali. Okay lang. Saan matakas ta, Emily? Kaya't ko lang asursurwam ti mang respeto iti sabali a tao. Kanunungam ka di dyan babae? No amom la kuma tagtinay bagbaga na kanya. No amom la kuma. No kasano ti panang kuskusilap na kanya. Hindi nakita na. Ita, kastapay ti baga. Ala, saan ta napagsaritaan na ita? I hate her. Jakton ulitan ti mapan iti balay da. Never. Anya, dito nga umyanday jay a babae. Isaganam kita yung pagturugan na sila'y linisang analain. Nalinis mo't jay silid a para bisita. Ay, amumbot ka ni Emilay nakatangtain. Apay na may nadipela gaway. Alain kakit din. Kan jay tirno apungan kan ulaw iti ikabil mo iti pagturugan na. Ispriyap iti pangpanglaw. Imbis na aginanaak mo't kuman. Anda pa'y gayang trabaho. Darius, ano ti plano kita? Ituloy ko ti panagadal ko. Agpili pa iti kurso. Di ka madanagan, Darius. At daaklat ta iti ko dan. Nakasaganan din silig, Emily. Emily? Kastalatang ti awag ti maid mo kanyak, Darius? Ay, Ma'am Emily kayam. Kastaan? Emily, ingka maturugan. Nasken ang makain na ka. Tagbiyahe ka pa yung tuntigat. Okay. Good night, Darius. Excuse me. Paginisi ka, iti pagna. Balsed kanto. Di uray man iso ti pakaikatak dito. Pumanaw akon ditoy. Anya? Ay, makaamon ni Darius no'y katindak. Ay, sus, tila ibagbagang. Sino nga'y ti kaduak no panawan na kong? Agbiro kay ti kaduam. Kay, anya tiga po na nga agikat ka dito. Basta tinapatag, makaibali sa... Darius! Ni Emily di agbukbuk ka. Anya tinaramid mo? Inikaklaan mo't itipagnakman na! Oh, apa Emily? Anya tinapasamak? Darius, kita mo. Ati
Siya kung timang-ninis. Tani, nakaturugan da na Linda. Jay, maid mo, takin arami dito daytoy. Talaga nga awan mo, daday Jay. Bastos a maid! Bastos! Wag. Aminak. Siya tinangi bolos iti ado nga ipes iti silid ni Emily. Apay ana arami jud iti bisitak nana. Agraman! Naminado na kami na pinagpabainan ka ni Linda. Nagsuplada. Punamlano asino. Nana Edna. Pumanawak no da itati kayat mo, Darius. Amok mo't ada itati rumbal na nakabasula. Nakakartunan dagiti bado. Saan ka pumanaw, Nana? Kasapulan kayo, kanina na Linda. Sikan ti pagkidawak iti dispensar iti naaramid ko. Sa anak mo da bastos sa mom dayta? Kaya't ko lang nga ikan iti pagnakman na dayjay nga Emily. Ala, gusto Nana. Sige, agsublikan iti silid mo. Agyaman ak Darius. Amok aman nakaawat ka. Tiyak kaya tagsubliti silad ko. Mabuta nga katalagaan. Ala, sikante maturog iti silid ko. Tasya ako ni Jay Salas. Mabalin tamat na maturog adway ti silad mo. Lulakit kita kayat mo. Saan, Emily? Iris respeto ka. Kat jak kayat agundawayan da iti akan ito. Saan pa yaday titikan ito ngayag kasti ayan ayat ta iti tunggal maysa. Tad dapay dagiti arapa apta iti biyak. Darius, mapalan ti Bas. Ang subli ako iti syudad. Agan nanat ka, Emily, ha? Well, di nakikipatan nga wala ha. Amo ba ti number ko? Well, parami dat neta. Agan nat ka kumaakanayon, ha, Emily? Nakauli magmatan ni Dario si pagpimanaw ni Emily. May salaang mat ako na timang parparagsakin ko na. Nilaang Emily. Lumabalin lang kumaamapanak makipagkinkin na tawakin ko na. Arabidag. Ay, anya makikinkin na tawa asasawam. Ay, masya naglangarot ka ni Darius. Pag may maysa. Ubing pa'y ni Darius. Ado magkat dita. Ti agbalin agagayam na asabalin o kayat na. Sabay kumatasaanan nga agsubli day nga Emily dito'y. Na talaga akagor, pura. Malagip mo madag. Nagawid lang arudag. Mabayag tumanin nga umay dayjay a babae. Nasaysayat langan diti hardin nyo apang buyaan ta kadagiti pictures iti graduation. Mas presko ti angin dito'y. Ngam di taong nagtipalayo. Wala, nalawlawag pa eh. O anya, kaya't mo ka di nga ipa-frame dati picture yo ka ni Darius? Isigpit mo lang ang dita photo album. Wanak man ko nam nga i-display. Oh, Pamela. Oh, kumita ka di Tarwan. Ha? Apay? Tiagkal-kalkal iti basura alakay. Si Kamot? Tilamad-madlaw mo? Pati day talakay nga basura di tarwar tikit. Pakibiyangan pay. O anya, kaya't mo ka di nga ipadakkel day ti pictures? Mabidang. Nita, oy, apay ngay! Na, inasit yan ng talakay a basurero. Hoy, Alexandra! kumita ka kanya. At kalkalkalak lang iti basura, ma'am. Surutan. Alexandra! Umay kakitin! Aramidang. Ituloy na tiyar aramidan ta! Mabidang. Lokatak tigit. Kasaritak tay talakay. Ni, napanin dyan na kaya. Nabot nga ang sakit di. Aguray ka! Agsarita tapay! Alexandra, anya tinapasama ka. Oh, dayjay oy madayon tilakay. Isobay bay amon. Amon pa di dayjay alakay?
Pamela, nag-enjoy ka kadimot laeng, di te balay? Nasaya ta simbangpot kayon, Mami Corazon. Makabanog ti agbiyahe. Andi Alexandra, sa dino ti ayan na? Iba ka kada kayo. Kayat nakasarita, dila kay nga kalkal iti basura. Anya? Am muna mo't kano da di ang basurero. Mami, amok adidak pa dyan ibibagak kada kayo. Asino jay nakitang abasurero? Ni Tiago. Ikaduha ni Nardo. Oh. Amanga nukas itinapasamak kay jay simbahan. Kinamkamat ta jay agpalpalama. Tain pagarup mo nga am mo. Ang saan ba't kaya? Iso day chay, Mami. Tilay. Kan bulding ti may sa amatana. Anya ko ba ti umay na aramidan dito eh? Kayat ko laadamagan no sa dinotayan ni mamang ko. Day talaang ti kayat ko amamuan. Ngam pinardasan ng timadayo. Oh. Anya nga tangarod, ti gagarakan kadayjay at tao. Nakas na nga ron, iyadayo mo ni Alexandra. Saan tanga mo no niya ti pampanunutan dagita kriminal? Day tamit nga rod, ti pampanunutan. Ikanta itital na ti panunot ni Alexandra. Kan uray tata. Adon ti krimen na mapaspasamak dito yung lugar. Ala, si kanto nga rodan ti makaamo ang makisarita, iti nakatulag tan na maggatang iti dayto abalay. Tao muna kami apumanaw kan ni Alexandra. Wanya, nakitam? Huwag nyo timbaga ni Mauricio. Inampun ti opisyal ni Alexandra. Iso nagmayat ti biyag na itan. Hindi pa ilang amok na ita. Mabalinta pagkwartaan ni Alexandra. Amo kung ti pampanunutem, Tiago. Ado, di ba pali na mapasama? Kidnapan pa ni Alexandra. Wano saan? Ilako ta, kadagtibak ng lalaki. Mabalin. Angem. Kabalam nga ta, nga alaen ni Alexandra. Dahil tatipladwag ka na yung bag. Nasayat siguro no, duwata ang mga rami. Sige, Tiago. Planuan ta na laing. Tapno saan apumalpa. Talaga kaya mapumanaw kayo, Alexandra. Kasapulan, Pamela. Pamela, Awanan ti kayam ko. di ka kumagsangit. At kita kang tupay. Sika lang amin ti best friend ko. Nasakit na kinakam ko ang pumanaw. Nasaan na kumakasapulan. Diyak kaya ti pumanaw dito eh. Suratan na to Imbag to lang ano makagatalag iti cellphone ko. Alasan ka nga agsangit. Malula anak mo. Di ka matanakan. Ang kita tantumanan. Iso asaan ka nga agsangit. Anyan to ti bagagngay. Tani darayos no damagan na ka. Ni, apay kumadamagan na ngay. Parang lang Iwagang tulatan yung madayuan. Kati papanaw ko dito eh. Sursurwak matin alipatan ni Darius. Amo, saan ada kami tinaykari iti tunggal maysa? Awan ka din tinalipatan tayo. Sika, Alexandra. Amangan no ada nalipatan. Awanan, Mami. Daddy, naisimpak amin ang dagiti gamit ko. Ala, itulod kayo. Kat nagsubliak to pa dito. O sige. Ibagam nga ron iti driver tamapantayon. Joaquin, pandara mong tilugan. Sige. Mapantayon. Diyos ti magtarabay kada tayo iti daytoy a panagbiyahe tayo.
Nakawagak, takidawag man ang titulong mo iti plano mi nga aramidan. Anya dayta. Kasapulan mi ti kwarta. Ket ni Alexandra ti makit-kita mi. Ama kay paay iti dakkel a kwarta kada kami. Kasano kuma ama pasamak dayta ket pimanawdan. Aniya? Impanawdan ni Alexandra. Inya dayudan kada kayo. Salbag. Addan tumanan. Saan kayo amadanagan? Ti aramidan nyo ita ket aglemeng kayo analaing. Amangan nung mas narongrongsot daytoy asumukat a hepe ti pulisya. Delikado kayo. Alexandra, nakaululi ka ba? Mami, saan tayo pa'y anak kadandanan iti papanantay? Nga, kasla mailiw akong iti nagkapon tayo alugar. Gagangay ti kasta amatlap. Aga, bayruam kanto matlaag. Nang nangruna, nung nangrugi kang eskwela. May liwliwag mong tumatlang dayta, Alexa. Darius, ni Emily daytoy. Baro ang number ko. Oh, Emily. Sa bali man gaya man ti number mo. Isumot lagayam adi ka makontak. Kahit mo sawan. Inaw-awagan na kitisigod ang number ko. Wen, gaputa iso ti ingkarikkan ka. Saan? Wen, I missed you. Kasla kahit ko man ang ti umay dita. Ngam, sana mabalin. Bakasyon mat saan? Apay adi ka umay manen. Darius, aga-broad akon. Ha? Surutak dagiti dadakkel ko. Anya? Ne, apay adi mo imbagbaga kanyak dayta idi. Agdwa-dwa ak namin. Alam ita, nakapagdesisyon akon. Masapul na pumanawak. Kastagahan ti plano. Saan ako mapumanaw? No siya tin prioridad mo. Emily, amo mat akasapulak ang makalpas iti panagadal ko. Ken, uray si ka. Kastamat lang ti tarigagay mo iti bihag. Saan ka di? Pamela? Darius? Uy, naimbag na nakita na katado di tao dito simbahan. Kumusta? Kastoy. Agmay may san, tawanin ti best friend ko. Anya? Ni Alexandra, sa dinon ti ayam na. Pimanaw dan dito eh. Saan mo ka di ba nga mo dayta? Italaeng ama-amuhak. Napagkat ka no dayta ang lugar para kan kuana. Isuhin panaw da. Kasta? Malatingitan ka kadi iti papanaw ti gayam ko, Darius. Kuang amin Pamela. Diyak kayo nakasarita. Kasta talaga. Mariknam laang ti patagkan ka ti may sa tao no awanan dayto eh. Kastuyak lang amin na tao, Pamela. Kinapod na. Uray ni Emily. Panawan nakmatan. Ni, mangrugin ti misa. Intag to kawan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mang Panji, mabalin ka diya kasarita ka? Dante, si kamit ka. Rumara ka dakon sa meeting me. Masapol ang makasarita ka, ma'am. Mabitlain. O sige. Anya ti kayat mo nga iba ka? Nabayagan na kaya't may damagan daytoy kadagiti kakatwa. Manong amina na bulan na kanayon adiliti sweldo mi. Binilin ko ti agpaspasweldo nga agpalawag kada kayo. Kasapulan mi ti palawag manipod kan ka, ma'am. Saan mi magngamo apay? Agtrap-trabaho kami matitinasayat. Ngam apay delayed ti sweldo mi. Maawatan nyo kung mati sitwasyon ti kumpanya. Anya a sitwasyon dayta, ma'am?
mabasbasa mi mat iti pagiwarnak. Apim mintas ti taray ti kumpanya. Sipod na kayo tinagtugaw a direktor. Ngam, apay akas to iti mapaspasama. Maladaw ako ni iti meeting ko. Ma'am, panunutam kumamat dagiti pamilyami amang namnama lang iti sapol mi. Pangasiw, ma'am. Anya kumaita, di pa kabuributan. Mayam nga agreklamo dagita at tao. Madanagan na, Mauricio. At daat lang dito'y abay mo. Saan ka abay-bayan? Kasano kumaita? Anya ti aramidak? Baybayang kadilat na bumagsak ti kumpanya? Adamin kan ka ti desisyon. Tasi ka, ti mangidadaol. Matulungan na ka ti unasan. Matulungan ka. Di mo lang amin kaya't iagdalag ka niya. Iba gamitan. Anya ti aramida? Sayang. Anda kumaita ni Alexandra. Kadwata kumaita magmag na Darius. Wan nga rat, Pamela. Masakit tinakam ko. Tadyak man lang nakasarita. Anya kumaman ti iba gamit gayam ko. Agkidawa kiti pamakawan. Gapo iti inaramid ni Emily iti kalabas. Imbag ta nakapagtapal ti gayam ko. No saan? Talaga atinumpana ni Emily. Oh, api nga tatawa ka kapag numat. Suplada ni Emily. Pamela, nagsartang tilugan iti batok ta. Ha? Titawa, imbabanan. Kabisado tayo talugan. Pamela, Darius! Aglugan kayo! Da kayo matgayam. Saanin, sir? Asidiglaang ti balaya pagawida. Umay kan, Pamela. Itulot kan, ije balayo. Saan sir? Magmagnaklangan. Umay ka kiti. Saan sir? Thank you langan. Tayo sintan. Bayaan mo tayo talakay. Tara, Sam! Uy. Naimbag ta pinatgam ti awis kong agmeryanda tapay dito'y balay, Pamela. Tiyak ko makayat. Ngamliklikak namin tayo di alakay. Ni Mauricio? Reporter day jay. Pasuron po. Amum gayam? Kanayon mi ang makita ka ni Alexandra. Tiyak manam mo. Tas laad na kayat na itigayam ko. Si Carmet. Wala. Agmeryandatan. Oh, Imbagpay kantaan. Tada doa katulong niyo amang isagsaka na iti meriendan. Siya. Ay, marigrigat kami lang. nabayagan akadwami dagita. Raman nakman? Naimas din sa gana da, merienda. Dahil titiramanam, tayo sa ti paborito. Oh. Naimasan niya. Okay, anya ti plano mita? Ituloy mo ka di ti panagadal mo? Uri pa'y plan mo, timang ituloy ti panagadal ko. Sana mabalin. Tapay, Awan kwartami. Ita pa nawan. Makaadal ka kadimot na awan kwartam. mabalin. Working student, kas dyan. Diyan ka mo. Saan kung saan nga ituloy ti panagadal ko? Agpatinggak langan iti high school. Agadal ka agingga iti kayat mo. Nawaya ka nga agpili iti kurso akayat mo. Agyaman nak, mami. Talaga atartari gagayak ti pan nakaturpos ko iti panagadal ko. Mabalin met nga agbalin ka nga abogado. Wano saan? Doktor. Simple lang ang tikayat ko, mami. Ti mangipaay iti hustisya kadagiti tattao amay ruruman. Oh, di agadal ka iti kinaabogasya. Tangay na kunayo anawaya ak ngagpili iti kayat ko. Kayat ko ti agbalin niya special agent. Narigat ti may sa ababay akas kan kuan iti kasya pang pananutan na. Napigat.
Apay kumalapdam. Ket isuti kayat na. Kitaamkan ka. Namin ado na gundaway ang nagrisgo ti biyak mo. Gapoy ti trabaho. No isuti kayat na nga ramidan. Bayam lang korason. Apay ngagdanag ka. Naingat a training ti pakaipasok ngalan na. Isungawan ti pagdanaga. Anya ngay nga ron. Ado siguro dagiti kayat na atakwatan. Di tayo mo. Ala, maturog tang korason. Agre-resignan dagiti mangmangkad. Bayam nga gikat da amin. Insulto kanya kada ito yung mapaspasa. Vanji. Adag lang ditoy ko naktumatkan ka. Saan ka abay-bayan? Awan sa balay ang makatulong kan ka no di siya lang. Iswa, relax ka lang. Oh, tiyako na mo ti aramida. Adalang ipaaramid ko kan ka. Sana naringat. Surutom lang ditoy. Anya day ka? Adamay sa balasitang akayat ko agayamon. Gaya mo? Medyo naatap ditoy. Kaya jak pulos masitgan. Jak matkayat apwersahan. Iswa sika ti kasapulak. Anya ka di maninday ta plan-plan mo am? Pagkwartaan ditoy Vanji. Numaluglugin ti kumpanya adi mo amo nga imanihar. Daytoy ti sigurado amang tadkan ka iti adu a kwarta. Anya da ito Dante? Resignation letter ko, ma'am. Personal ayawat ko kada kayo. Anya? Ado ti sakripisyo mi dito'y kumpanya. Kasla diyo mat makikita. Anya ti kayak mo asawan? Nalawag. Awan na pulos pa nang isakit mo kada kami. Nasaysaya at pa idi ni Mr. Kampiyon na nang idaulo kada kami. Tamo na kami nga isakit. Ngam si kangay. Anya ti araramidam. Awan karbengam amang ibaga kanya iti kasta. Trabahador kalaang. Saan mi apagarupan nga agbalin a miserability ka sa saan mi ditoy? Pudnon samat ti bagbagada. Asikatin ang ipapatay kini Mr. Kampiyon. Rumor ka dito ya. Sakbay ang mga yabak iti polis. Ang mga restarkan ka. Wen, rumarak. Kat saan ako nagsubsubli pa ditoy? Sana bale? Naibaga akong ti kapanunutak. Saan mi apagarupan? At ipinagtaltalkan mi. Kat may sagayam at kriminal. Mami, naidumdum matibiyag dito yung syudan. Maikawa ah. Talaga akasta. Agam, mairuam ka tumatlaan. Kumusta nga tan ni Pamela? Adan tumatla panawan, ang makapasyar ka ije probinsya. Kasla sang anak ang makabirok itinasingad agayam akaskan ko na. Narigat ti agtalag ka dagiti tattao dito yung syudan. Alexandra, saan mo nga ibaga ti kasta? Sapay ko mata maituloy mat ni Pamela ti panagadal na. Kaya't kumat atulungan ang makalpas iti panagadal na mami. Ngamin, marigrigat dalaang mat akas kanya. Amo biha, mabalin na lata nga ituloy ti panagadal na no kayat na. Taadumat dagiti marigrigat anak baligi iti biyagda. Kat nakaadal damat. Sapay ko matagbaligin tumat ti gayam ko, mami. Wan, namnamaak matay ta. Oh, rabiin. Mapan ka iti silid mo, taagin na nakan. Nasakit yung ulo ka mang pampanunod iti mapaspasamak, Mauricio. Masahin kanto into madamdama apama na makasangpet ta ije apartment. Kulak tumat ngamin kan ka adi mo unay pampanunutan ti problema. Kasano ajak panunutan? Kat naipos matan ti kwarta iti kumpanya.
Basol mo dayta na pasamak. Mahilig ka ngamin iti sugat. Daga mo hindi dayta. Sigatin ang isuro ka na. Di ka pabasol. Oh. Apa nga inayat mo matkantilogan? At talagang kayat ko ngay pakitakan ka. Kitaan na dyan. Kitaan ngay magmag na abalasitan. Dahil ka di naka-blouse si tinangisi? Iso dayta ni Pamela. Anya? Ti babae. Akayat ko agay mo. Manong Dante, nasapa ka man ang nagawid ita. Ni manang mo? Pagpaturog iti ubing. Oh, apay Manong, ada ka di problema? Diyak kumakayat ang mamam da ito, Pamela. Ngamnas ka nga ibagak. Saan ka nakabala na pagadalin? Uray ka ti ayat ko amang paadal kan ka. Diyak kabalanan. Nagikata ko ni ti trabaho. Anya? Kunak man ko nam amayatan ti taray ti kumpanya. Nagbidutak, Pamela. Agpiro kak langan iti pagtrabaho. Kat na makapiro kak. Mabalik to siguro ang mapaadal ko ti bagik. Ladingitak, Pamela, ha? Nagkariak idikin ka. Kan kadagiti naganak tayo, apagadalin ka. Ngam talaga adya kabalanan. Maawatan ako, ma. At damot pamilya karumbang abiyagak. Maawatan ka Manong Dante. Amok, inaramid mo ti amin ang kabaalam para kanya. Tawanin. Diyak akong makontak ni Emily. Talagang sakit di anapanan iti Amerika. Pinanawan na kon. Sapay ko ma. Tagsublikan tumatlayang Emily. Nakasagana amang urekan ka. No amom na kumaakanain ka pang panunutan. No amom na kuma, Emily. Daddy, kagap-gapong iti probinsya. Anya ti madama. Iha, magan tayo pay. Saan tayo pala pagsaritan dagita abambanag? No mabalin namin mami. Ibagan ni daddy ita. Ngamin, kanayon abisi. Ala, Corazon? Ibagak man lang kan ko natin na pagsasaritaan ni ti conference. Anya day daddy. Agtalina edak ahepe ti polisi di naggapuan tayo a probinsya. Ay, kunaklakit din no kunam amayakar ka dito. Adupay ngamin nagitinaskan nga si Kasuki Jay. Daddy, ada ka di damag yung may papan itigayam ko. Ni Pamela. Saan kami ang nagkikita? Baya, tayo ito nagsubliya. Ikumusta kan to kan kwan. Inalilaw naklaan. Kunam nga agkakadwa tayon dito eh. Corazon, saan ka ngay nalilaw? Talaga lang nga nabaliwan ti desisyon ti kangatuan. Nga ta? Amagan no kinid daw mumat nga agtalinaad kan iji probinsya. Adda ka di saan mo ang mapanawan ijay. Anya? Corazon, dagiti adu akaso ti jak mapanaman ni Jay. Awanin ti sabali pa. Babae. Ada siguro babaim ijay. Saan ka nagsawi ti kasta? Amangan no at aramidem manen ti jak kaya. Amo mata nagbalbaliw ako, Corazon. Adayo ka manen kanyak. Sagpaminsan to manen nga agawid ka. Kat amangan no ulit manen ti inaramid mo iti.
Amo matan ti trabaho. Saan? Ipambar mo manan dagiti adu akaso nga igam mo. Corazon. Mawatan ako ma. Sana bale. At damat ni Alexandra akatlon dito. Pwisit. Naabakak manan, itisukan. Awan lang nga talaga ti swerte mita. Kaya't ko ti bumawi. Ada ka di kwartam dita? Manuti kayat mo. Ikanak? Dandamagat no manuti kayat mo. Itad ko kang kati kayat mo. Ang aramidan ti ibilin ko. Day talaga yan. Ikanakon. Saan ka? Apaayan? Agsubli kayo ka din ija probinsya? Wen, Alexandra. Nyam no mabalbalin. Di na kayat ni Corazon na pumanaw. Bayan nyo, Daddy. Awisat to tamapan kami agpasya. Sige man nga rat. Papanak ko. Agur-urayin ti driver ko. Daddy, pakiti yun tumanday ti surat ko kini Pamela. Sige. Agyang anak, Daddy. Kat agan-anad kayo iti panagbiyahe. Talaga saan ako na maka-eskwela. Kinasayaan. Agbiro kak lang ti pagtrabaho. Ay, sa tino dito'y probinsya, pagbiro kak iti trabaho. Ha? Ada natin nagapitaka. Ay, di babae din nakatinag. Pinutak. Ma'am! Ma'am! Oh, natinag yung tipita kayo. Adto yun. Ha? Oo man. Natinag ko ngagpaiso. Imbaglangkit din, tanapidot mo. Adto'y, ma'am. Man-mano, tikaskan ka. Anya tinagan ko. Pamela, ma'am. Pamela Redo. Ha? Kapsat ka di dito ni Dante. Kaya't ko tiyagyaman ka. Awan anyaman na, ma'am. Ako, agmerienda ka lang dita restaurant. Ha? Saanan, ma'am? Oh my God. Amom, bakal tigatat, alinaon day ti apitaka. Kadno di mo insubli. Ado pa, hindi napapatag nga ay disco dito. Rubang lang nga isubli, dasaan ko ako ko. Oh my God, agmerienda ka lang. Saan ka ngagbabain, iha? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hindi ka mo da-orderat, ma'am. Bayang, siya kung ti makam. Tsangay specialty da makan, ti orderat para kan ka. Gapo, at special ka para kanya. Basit lang nga ba nag-inaramit ko, ma'am? Ano day tawit mo, folder? Kasla da birbiro ka. Trabaho, ma'am. Kasapulat ti trabaho. Kita man lang ti kasa. Agbirbiro kak mat iti mabalin ko ato naman. No, ma'am. One, ada ijaya ka trabaho para kain ka. Lalakan kanda kag-iswet. Agyaman ak, ma'am. Dita talaga ti birbiro ka. Okay. Kaya't ko amam mo ka na imbag. Mabalin ka di. Amamuan ti kinasya si... Kita ang manlang ti panlakay tumpok na. Kabsat kaya midang ti dayjay Pamela. Kan, atay tsura ni Pamela. Natayan? Islim ti pamaginan. Naisam ti ropa na. Uray ti picture, ket napintas man. Nalay nga project ko na. Postula unay ti plano para kan kuana. Ang saan pa'y kumangay ta? Bayam, ang matinag pa'y tirig na kanya. Kaya't ko,
Nagbalin kami ang close. Aramidam amin ang wagas banji. Nganasken nagtalinaan na palimod na ito'y aplano tak. Kat mamabalbalin saan kumaamawan ti kamsat na nga agam-am mo kayo. Panagkunag iti dayti nga edad ni Pamela, mabalin matan ang makapagpanunot iti bukod na. Mabalin na natugngaran ti kapsat na nabila. Aramidam amin. Tapno lumagaan tirik na nakan ka. Apay kiti na saan? Wala. Pertakam ti agmaneyo. Rabiin, kagkayat kon ti agina na. Sika ti maso. Diyak mo't lamang katurukan. Diyak malipatan tinapasamak kanya kitangal daw. Ni Mang Banchi. Indala na ti folder. Ang naglaon iti application form ko. Pangisirkan na nga ta kanya. Agdala ka nga ta kanya. Sa bagay. Panag ko na. Nasingpat mo ta babae. Professional, di pa nagsasaon na. Kasapulak ti trabaho. Mabain akon at dumawat iti kwarta ka ni manong ko adante. Amok akayat ng katulungan na madamot bukod na pamilya. Sapay ko mga rod na matulungan na ni Mang Vanchi. Sapay ko ma. Mami, imay ka din di kardero. Kasibsibot na laan. Dagitoy-dagiti in-deliver na asurat. Kitaak man, Mami. Amangan no adan subalit ni Pamela. Adtoy, kita Ni, awan mo't subalit ni Pamela. kasta ka di. Amagan, no din napay naawat ti surat mo kadkwada. Nalipatan nga ta nga inted ni Daddy. Imbuson mula ko mga minan. Amumatan ni dadim. Ado ti pakakumikong man na. Amangan pa'y kit dinudinan amo tinang ikabkabilan na. Wan nga rod. Sige, sana bali, Mami. Agarami dak iti sa bali asurat ko para kini Pamela. Makalawasan ngem patulod ko day chay kan kuana. Pamela, Adapit ti kusina, Manong. Agin inawa. kalpasan nga ginaw ka. Labam jay lampin ni baby ha. Tamumutan, saan pa ang makalaban ni manang mo ita? Wan, Manong. Awan gayan. Adda surat para ken ka. Ha? Nagapon na? Inted ti may sa alalaki dito itay. Asino tinagapon na? Oh, atoy. Nagapo ka ni Alexandra. Hey, nalagit-naklat lang. Tigayam ko. Ala, rumuwarak kita. Mapan ko kitaan jay talunak adaga. Agtalo na klangan. Wan, Manong. Ala, agluto kan to ha. Wan, Manong. Basa ang isurat na. Dear Pamela, kumusta ka? Sapay ko mata makapag-enroll ka magtanakas kanya. Ay na, may ikaw ang akdito syudad. Kaya't kumatlaan kita probinsya. Ngam awan maaramida. Nadisurutat da mami ko rason. Gayam, kumusta ni Darius? Ikumusta anak kan kwa na ha? Agkit kita da kadipay kini Emily. Pamela, agsurat ka iti dayti nga atras ha? Sige, kastan, mamimiss kan. Nakaap-apan ni Alexandra. Kolehiyo ito. Pasado alas 10 ni tibigat. Awan matlangan ni Pamela. Aguray tapay. Nagsaritaan mi nga itang aldaw ti panagkita mi. Patsya nga umay day chay. Saan ka di nga iso day ta sumungan? Wanyag pa iso. Iso day ta. Saan ka nga agpakpakita? Siyak lang ti bumaba di tilugan. Sige, orayan ka ditoy. Siyak ti makamuhan.
Kung naklakit din no saan ka na makaumay, Pamela. Pasensya kayo, Ma'am Vanji. Naladawa. Ado nga mintiin patrabaho kanyat ni manong ko. Sana bale? Anya ka diti kayat mo? Nakangin natin makan dito eh. Awan problema. Ado ti magbayad ko. Da kayo latan ti makaam mo, ma'am. Kayat ko lagtaw rayan niya. Dahil tati kayat ko ka, Pamela. Saan ka napili? Saan nagbayad? Tagluto akpay, ma'am. Kaan anak namin ti ibag ko. Katawan maibaon da iti balay. Okay. Ipa-take out mo ang order ka. O, anya. Nakapag-desisyon ka ka din? Ano da iti, ma'am? Kaya't mo ka din? Di trabaho? Ay, agda tao iterwa. Pako na amat. Di mo ayan ang nagtidurbail. Ay, wala niya. Ay, aging tutulang ka man ang Masado, takamapan mangilukat itigay. alain ka kitdain. Ta siya kung timang itulong itiray talot-lutuan. Huwag man lagan. Sino nga tayo dahil dyan bisita? Ay, una yun dahi tabakbakatan. Nakasagsadot amapan mangilukat itigay. Naksatsan tilot-lutuan na. Naimbag na daw yun, Nana. Aguray ka. Kasla, mairupaan ka. Siyak ni Pamela. Imaya kun idi dito balayo. Malagip na ka di. Kadwa kiti ni Alexandra. Aywan. Si Kagayam. Ato ka din ni Darius, Nana? Ay, Rimwar. Tada ka no asikaswan na ija iskwilaan da. Umunag ka pa yata, uraya masumangpag. Wan, Nana. Agyaman na. Dito gayam universidad ti pag-isiskwelaam. Wan, Pamela. Katsi ka. Sana ka makapagtuloy ti panag-aadal ko. Mabalin ka mat nga working student no kayat mo. Makamulitan. Agtrabaho agpay siguro. Anya kumamat at trabaho. Andiyo ka mo. Nakaumayat. Tapno idanan ko kan ka. Ti pa kumusta ni Alexandra. Anya? Nagsurat ka niya ti gayam ko. Kaguna na di nakamat na. Kati pa nang kumusta na kan ka. Kasta ka di? Okay. Agadal pa'y ka di? Sigurado Uy, damdamagan na. Nagkita kayo pa'y ka ni Emily. Kinapudno na. Kunak matasanon. Tanag-abroad ni Emily. Saan ka di? Ha? Amo, crush na ka ti gayam ko. Sika ngamin. Sa bali ti kayat mo. Ayun, adayon ni Emily. Sikamat, Pamela. Sa bagay. Saan mo pa'y amaaram ita ti gayam ko? Ngamin, igagaod na ti panagadal na. Kaskan ka. Ngam amom, tartari gagayat. Ada kayon to kumadag katuluyan. Sapay ko ma. So balitak man ti surat ni Alexandra kanya. Anya nga tati mo na nga'y bagak. Ay, agsangit manan ti anak ni manong ko. Pero nabit akas to eh. Nagrigat apaturo. Ituloy ko kiti ag surat. Pamela! Anyamat ka. Nakaring ka ka di? Amok man ang ti iparamid na. Pamela! Itimpla mi tigatas ni Bebe. Wan manong, umayan! Nagrigat at talaga ti kasasaad ko. Mami, Alexandra, adda kayo matgayam dito, Irwan. Itay kayo pa'y abirbirukan. imbay ko lang kinita dagiti mulak ang masetas. Aguray kayo, Mami. Limtag man yung nagiti matayo. Nagsangsangit kayo kadi? De, saan? Ni Daddy kadi di pagsangsangitan niyo, Mami? Oh,
Saan nga'y mauawag ni dati? Namnamin sa lain. No awaga, kanayon abisi. Narigat ngamin ti trabaho na, Mami. Aywen gayam. Ada surat mo. Kahit itadjay kartero itay. Ay na, agyaman na. Nagsurat matlangan ni Pamela. Thank you, Mami, ha. Sige, tabasaan. Di man matyagayam ko. Page tinutbok, pinagsuratan na itisubalit na. Basahan. Dear Alexandra, yak na kapag subalit adagos, tabi si aknamin. Ni Darius, kanayon nakadamdamagan. Ay na? Ituloy ko. Among, saan dan nga kita kin ni Emily? Tanapanan ijay abroad ni Emily. Si Kaitan, di kayat na. Kastan, ahon gayam, addan trabaho. Di gayam mo, Pamela. Ha? Ay na, puno nga tati kinunana. Akong kumustaan nak ni Darius. Nasaya at mat no awanan day nga Emily. Anya nga tati trabaho ni Pamela. Apay adi na imbaga iti surat na. Saan nga tan nga agi eskwela? Nakarubot ka, Pamela. Wan manong, adala ang papanak. Madmadlaw ko. Tunggal Domingo. Rumrumar ka dito balay. Amok ngamin ada ito nga aldaw, katawan aramidan. Dan saan ka arumar dito balay? Papa na may Itayan tigayim ko Agan anad ka kumading. Balasang kan. Amumuten. Agad ang nadak Di kay madanagan. Ada ka di kwartam? Kuha manong. Oh, atoy. Imbagla pa masahem. Ano sampay lang data? Imbag tulangin no makapagtalo nakton. Talaga ka di saan ka nagsubli iti trabaho? Saanan? Nag-resign ako. Diyak kaya atin tegsubli. May tagtalon. Boss mo tibagbagin. Napsog ka kali, di manyarian data. Wan ma? Napsog ka? At data nito shopping mo. Ada ka di kayak mo? Ha? Shop? Kunak man nung may kailangan ka doon nag-shopping, ma'am. Kuha. Sikat yung umay ko ikatangan. Oy, kuha, ma'am. Saan ka nga agad ka? Ang pili ka iti kayak mo. Paton, sapatos. Awan ti dakas nga intention ko kanka. Kaya't kailangan tulungan, tako na amarigligat kayo. Naku naman ay katikabsat mo iti trabaho na. Di mo pa yung madesisyonan, no kaya't magtrabaho kanya. Anya ka niya trabaho, ma'am? Amangan nga minudya kabaulan. High school graduate aklaan. Nalaka lang, Pamela. Ada ka di amom iti computer? Basic lang ti amok, ma'am. Suruan ka. Nga mag-shopping tapay. Tapno sukatan manday tadaan. A blouse mo? Daddy, maragsakan at nagawid ka. Naimbagpaykan ka, Alexandra. Amaragsakan ka. Ngam ni mamim. Mas kusilapan naklatan. Kasano? Di ka pa'y mat umawag. No sumungbat ka, kanayon mat nga agap apura ka. Kita man ni mamim. Nagselselos manan. Amangan mat no adaga po ng agselos ni Mami, Daddy. Ay na. No amoy lang ko ma. Ado itati paka kumikuma. Tututukan mi itati kaso dagiti agtutubo. Ang mga uawis asarkan ti cybercrime. Pambar mo mananday ta. Uray ka di ijay probinsya? At damot tan dagiti kakasta, Daddy? What?
Iso at delikado dagiti agtutubo a babae ijay. Ni Pamela. Kapaya ka lang at anapanunod ko tigayam ko. Corazon, nabanno ka kiti biyahek. Mabalin ka di amasahin. Ibagampay, no apay adi mo sungsong batan dagiti awag ko ken ka. Umay ka man kiti. Tagsarita tayo, Giselle. Rabi, apay nga tangawan pailan ni Pamela. Italangan na Rabi na. Ay, madanagan na. Gamjak amon sa dino ti pangsurutak ken kuana. Ah, isulakit di daytan. Ah. Oh, Pasensya kan, Manong. Narabyana. nagapuam. Ken, anya dagiti awit mo? Kuha, Manong. Badbado. Kan sapatos. Nangalamit yung gatang mo kadagita. Manong. Oh, di nakita na kasta. Sungbatam ti sa lutsod ko. Nangalamit yung gatang mo kadagita, kunak. Kuha. Tunggal Domingo, ang mapanak agin inaw iti pinggan, iti klas a restaurant, iti ili. Imma na yung ti sweldo, pinaggatang mo kadagita. Oo, Manong. Nalakalaang matagitoy. Nakaringan ni baby. Agtimpla ka iti gatas. Darasam, tamapan ko sukatan ti diaper na. Imbag lakit kita nagsangit ni baby. Agtimpla iti gatas. Madamdaman to nga agipada sa kadagiti bado. Wow! Nagpintas matanda ito ang blouse. Bagay ko. Kunanay Ma'am Vanji. Ama ibagay matlaang iti kinatang na sandal. Isuot ko man. Itaak lang ang makabado iti baro akastoy. Nagpintas sa talaga. Ni, ang bagay na iti sandal. Ganda iti pa'y gayang bag. Ang titernuda. Nagmayat akitaan. Maibagay lakit ni kanya. Saya ti panagadal mo, Alexandra. Saan arumbang nga ipalagip yun day takanyak, Daddy? Tatalagang agadalak na imbag. Ungayam, agsubli kayo kadimanan ije probinsya? Wen, agsubliak matlatagos. Gapo ka di tinaibagayo iti na minsan? At tutukan nyo jay kaso ti cybercrime? Wen, iha. Ket dagiti kasken katitawon na ti puntiryada. Malagip ko ti gayam ko ani Pamela. Amangan namin no ura iso kat agbali na biktima. Sapay ko matasan. Dagiti marigrigat ti puntiryan dagiti a grupo. No mabalin ko mga bakasyonak, Daddy. Tapno kasaritak ti gayam ko. Iha. Delikado pa para ken kati mapanijay. Kan maysa. Nasaysayat no ipamaysam ti panagadalbo. Bayam, saklangan ti mang trabaho iti dayta. Oh, kita aman, Pamela. Bagbagay mo rin tabato a ginatang ta. Uy nga, wag, Ma'am. Amom, mas napinpintas ka pa no iwakray mo kumaday ta buok mo. Kuha ngamin, Ma'am Vanji. Dry. Sana parikot tayo ta. O sige, patasam nga iwakray. Sige, man. O kita, ha? Rimuarte talaga apintas mo. Ma'am? Pasat ka di dahito ti trabaho? Ti anya? Di ba nagsuot ka itinapinta sa bato? Ano mang rugi kanton nga trabaho? At adupay ti maitid ka. Saan lakas tabang banag? Kwartapay. Ay, aging gaita. Diyak pa'y amuno anya klase at trabaho ti bagbagam, Ma'am. Kaya't mo ka tinapadasan? Qualified ka di, Ma'am. Naibagakon kan ka. Tinaisamarupam kan islim apamakim ti qualifications mo. Agyaman Ma'am.
Mami, inakon iji eskwelaan. Nasapakan sa unay asubra kita ah. Dumagasak pa ngamin iji post office. Naskan ang maibuson ko dahito surat ko kini Pamela. Adamanin surat mo kan kuan ah. Kano lang ti pa nagsurat mo ah. Ibagat kan ko na dagiti mapaspasamak kanyak dito mami. Ipanagadal ko. Kan dagiti luglukan apas pasyaran ta. Sa bagay. Nasaya at unay day taawagas ti komunikasyon nyo. Wen mami, kat sapay ko ma, makaawat akon iti subalit na. Pamela, kaslagap apura ka kaglinlinis ah. Ito nga bin. Anda pa panak manong. Ije ka di manin pag ininawam a restaurant? Wen manong, gawin ko ita. Saan ka na mapan? Agtungpal kay ti kayat ko. Saan ka na mapan ijay? Ngam. Amang ano mairubo ka lang. Ano samlangan ti agyan dito unig ti balay? Manong. Saan mo nga ipilit? Ikang kantulat tayo ti kwartam, no makapitak. Agyan ka dito balay. Tulungan ni manang mo nga agaw-awer iti anak ni. Anya ka matan manong. Kaya't na may kulong dito balay. Pagsaya atam dito nga ibagbagak. Awan konsiderasyon mo. Magbalik na ito ya plan-plan wanta. Apay-pay lang nga nanusam da ita kumpanya kat maluglugin. Aklonag, diyak pa ngamin kabisado unay dahi a kumpanya. Saan akas ka ni Sir Campion idi? Kabisado na. Isardeng mon apabasulan tibagim banje. Saan mo sayangan? Tayo ti serkenta a negosyo adayo adak-dakal ti kwarta ditoy. Ay ngam kasano, saan ka nga ta amarigatan? Negative thinking ka ngamin ka. Basta siya ti kadwam patsyek agbaligi na itoy. Basta surutem laang dagiti ibagakan ka. Wan, sikati makamo. Mangrugita ka ni Pamela. Ket numayan. Ado ababay ti mabalintapay amarikrap. Nasaya na nakabisita ka manin dito yung opisina, Mauricio. Kanayo na nga umay mangalala iti report dito station ti police. Nga mawan ka, Major. Amo matan no kasano dagiti trabaho. Kumusta ti pamilya? Nasaya at da ni Jay. Natal na ti panunod da. Kat ni Alexandra. Madama matan ti panagadal na. Arapap na tagbalinto nga special agent. Napintas ti arapap na Major. Coffee o no soft drinks? Umay ka lang kumustaan. Pag-arupag ngamin idi no talaga amayakar ka. Inapod na Mauricio. Kung kunaklayo na Jay kini misis ko. Tapnuman nuko tapumanaw ditoy. Hanggang kinapod na. Agtali na idakpay. Nasaya at no kasta, Major. Ato pa ngamin nagiti krimen na rumbang nga masulpan. Ket madanagan na. At damang mga kong impormasyon, may nagiti human trafficking kan cybercrime dito yung lugar. At naka din impormasyon nyo maipapan iti day taabanag, Major. Awan pa nga magtalay ka kiti intelligence unit ni. Makaitad danto tinananay nga impormasyon. Saan narumbang nga mabaybayan dagiti minor de edad, kaya dagiti agtutubo ang masiknal. Pamela! Lukatam tiri daw! Diyak kayat! Nasa titinatang kukan ka! Lukatam tad daited ko kan ka! Ang ganita! Surat! Ipasiro po lang ang titarita! Sige! Oh, aday ta! Umay kanto mga ninton madamdama ha! Saan ka na gumurgura kanya?
manin nga Alexandra dayto eh. Mukatakman. Nagbanglo pa iti nagsuratan na. Nangina siguro dayto a papel. Pasawag. Dear Pamela, amom nakaragragsakak dito'y syudad. Ado dagiti pagpasyaran a lugar. Na duma-duma ti magatgatang. Kinapudno na adan baro a cellphone ko. Kat amom ado matan dagiti gagayam ko dito'y. Api akas ti marikniknak. Kagurak abasaan di surat. Papaapalan na lang ni Alexandra. Diyak kaya't abasaan. Ibuog ko. Kaya't na lang apaapalan ni Alexandra. Magustom ka ditin luto kasi dayan? Itaman pa yung sikat yung nagluto. Gumurgura ka ngamin kat. Pamela, jak kaya't ama irubo ka. Doy, amukan di ba ka? Pamela, apay mat ka nakasta ka. Apay atinak kaya't aparwaran dito balay. Naggraduara ko niti high school ah. Saan aron bang adito ilaang balay ti ayang ko? Amok day ta. Mayat ko tagbiro kiti trabaho. Mayat ka man, wano madi ka. Rumbang nga ikan nakon iti waya-waya. Oh, Alexandra, mag-review ka manan. Madama nga minti exam ni Mami. Amok, kastak mo't estudyante akbay. Kanayod di pa nag-review. Mami, nakadanan nga tan kin ni Pamela ti surat ko? No imbuson mo, sigurado ang makadanon kan ko na. Ngam api nga ginggayta, kat awan pa'y subalit na. Amangan mo't ngamin, no ano ti pakakumikuman na. Makabulanan tinapalabas, manipod imbuson ko ti surat ko. Di ka madanagan, iha. Agpasyartan tumutlag, ijay. Tapno agkita kayo nga agkayam. Talaga, Mami? Juan, ibagak to na ita kandidatin. Ne, rabiin sa una yan. Gusto pa lang na ita pa nag-review. Tamaturog ka. Madi, ti sobra pa nagpuyat. Kasano daytan? Manun alawas asaan ta nakasarita ni Pamela. Sigurado lakit di. Nga damang laplapot kan ko na. Mabalin ati pamilya na. Nas ka na makita ta. Isumanin ti rigat na no awan ti cellphone na. Narigat man. No mapan ka iti balay na. Makita na ka ti kabsat na. Anya nga ta na igatangan tayo ti cellphone niya. Tapno nalaklaka ang makontakta. Dayta ti aramidan ta. Babaan iti dayta nalaklakatan ton ama awis. Sabay ko mga rod ta makita tamanan ni Pamela. Santon ang makapagkadkad no adon ti maitagtakan kuana. Rumara kita. Kasapulan unay at tulungam ni manang mo. Wen manong, Kat balbalagan ka ah. Di ka rumrumar, kabayatan ti kawan ko. Surutan ti kayat ko. Di mo ipilit ti kayat mo. No di mo kayat makaungat ha. wen manong. Naawatak timbaga. At damakan di taref. Iso asa na masapol arumar ka gumatang pay. Makinawatan ta ka din. Wen manong. Dariyaos, intuludan kan ikikanam dito silid mau, taamok nga agripripaso kamanaw. Agyamanak na nalinda. Tumadani kami ng examen mi. Adto, inlutuan ka, iti paboritong asidaw. Naimbag kayo unay kanya.
Nga main, imbilang dakan akas pudno nga anak may. Day tati makagapaw no apay asaan da ka ama panawan. Diyak mo nung kasano ti biyag ko. Nuawan kayo, Nana Linda. Ala, saya ti agadan baro. Tarigagayan may ti panagbaligid. Naing paglangkit din ta nakarwarak iji balay. Sa dino nga tadi pagkakita ka ni Mang Vanchi. Ay, naskan nga kita kami. Nalipatak to magyamin na dinamag ti address da. Eh dinto ta namin, ado kami na nagkita. Pamela? Darius? Oh, anyat ar-aramidon dito sa sentro. Kuha. Kalkalpas ti klase mo. Nagawid ako man, yung nakita ka dito eh. Umay ka, agmeryan data pa eh. Nang kababay mo. Umay kakit din. Ala, mapantay dyan kantin. Kumusta kan, Pamela? Talaga gaya, masaan mo ngayon tuloy ti panagadal mo niya? Trabaho ti ka sa pulak ita. Sa bagay, mabalin mo lang tamat nga ituloy ti panagadal mo. No, dan trabaho. Umapala kada kayo ka ni Alexandra. Agis eskwela kayo. E din ta siya kat saan? Ni Mauricio dahil dyan nakatugaw iti may sa alamisaan. Kadwa na ni Vanji. Papay nga tangang kadwa da. Sino tingin kita? Kuha. Yama mo ka nakatugaw iti abanda. Ha? Ni Mang Pancho day jay. Mo man. Nas ka na makasalita. Saan, Pamela? Saan mo asitgan? Abay! Amon ka din ni Mang Pancho? Narigat lang yung tagsasao. Saan mo lang mo amin? Dakas na ito ang babae. Saan? Saan ka mamati iti day ta ngayon bagang? O sige, asitgak ita. Pamela! Mabit lang! Pamela! Talaga akayat da ka mata makasarita, Pamela. Tinapudno na. Naglibas sa klang ichibalay. Kaapay. Di na kun palubusan ni Manong ko arumuan. Apay adi nakapalubusan. Mauricio, akay na. Bayama siya ti makisarita kanya, Pamela. Pamela? Kaya't mo ka din, trabaho kada kami? Okwa man. Tapno na BBE ti komunikasyon tayo. Igatangan da ka iti cellphone mo. Kaya't mo? Awan kwarta kapag bayad ko. Sumurot kailangan kada kami. Umanukot ka. Naputa saan lang na cellphone kitag mi ka. Ado pa. Anya? Ipablater mo ti mapukpukaw akabsat mo? Wen sir, madanagan akon. Hindi pa ilang kalman na sana nagawid. Sige. Balasang ka diti kabsat mo. Wen sir, at titiladawan na. Kabsat mo ni Pamela. Amuyo ti kapsat ko, sir. Nasingit agayam ti balasang ko ni Pamela. Sir, patsak ang nagtalaw ti kapsat ko. Nas ka na mabiro ka. Ang mga no, tila simursurutan nan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Patsak ang nagtalaw ti kapsat ko. Nas ka na mabiro kan, sir. Ang mga no, tila simursurutan nan. Kung akon ket, agrairan nagiti kakasta sindikato. Sir, sana mabali na mabiktima ti kapsat ko. Ana, ibati mo na italadawan. Birukan mi ti kapsat mo. Apartment mila ang daytoy. Feel at home, Pamela. Ma'am? Adalaan ko makayat ko adamagan. Anya dayta. Kadwam dya reporter.
Iso ka dito asawam? Di ka agdanag kan ko na. Saan ka nga anwan? Agtalag ka kanya. Di mo ko man ibagbagara ito kan ko na, ma'am. Ngamawan pa nagtalag ko kan ko na. Nagkikita kami ni tiday ta tao. Hindi agis eskwela ak pailaan. Sa bali matitrabaho na. Sa bali matitrabaho. Saan na ka amabalin a pakibiyangan? Ma'am, nasir nga gawid akon. Ang mga nabibirukan ako ni manong ko. Agawid ka pa'y kadi? E din to ta, laplap dan nakan ni manong mo arumwa? Dito ikan, Pamela. Orayam langan di pa nagtrabaho. Saan ka di? A trabaho ti sapsapo. Anya ti aramidan ni Pamela ni Taunang. Nakatulog ka din. Agbuy-buya iti TV. Itad mo amin akayat na. Ikam iti cellphone. Saan mo pailangan nga sa sitkan? Di na kakaya. Tigayam na ani Alexandra ti awisa kumaydi. Ang naatap. Iso nakit-kita mo tanday ta a Pamela. Naskan asaan na ta apagduaduan. Iso nga rod ako nga itad mo amin nakayat na. Pagyanam itinapintas asiled. Kahit no mabalbalin sorwam nga ag-computer. Basic computer lang ti kasapulan. Tirigat na? Kasano ta ang makumpinsir iti rumbang aramitan na? Malakalaan day tawanji. Tinapatag saan nga agsubli ijay balayda. Sir, aging gayta. Awan pa ila tikapsat ko. Di ka mandanagan, Dante. Araramidan min ti amin, tatlong mabirukan mi ti kapsat mo. Hindi pa ilaan. Agdua-dua akon iti gargaraw na. Adda suspetsak asabalin ti mapaspasamak kan kwa na. Dante. At takadiyan mo nasingit agayam na. Mabalin tayo kapagdamagan. Malaksid kini Alexandra. Awanin, sir. Idi nga mi nagis eskwela. Bisyak iti trabaho. Kat jakon na maamo dagiti kagayam na. Daitan ti maikadwa kaso. Iti missing person diti lugar tayo, Dante. Nasulbar ka din di mo na, sir. Saan pa? Aging gayta. Mapukpukaw pa lang ti umuna abik ti mga agnagan ni ti Susan. Kaya tita, si Marunumat ti kapsat mo. Agsungbat ti asino man akin aramid iti daytoy, sir. Biro kag ti kapsat ko. Ura isakripisyo kon tibiyag ko. Hello, Alexandra? Hello, Daddy. Siya akong timawag. Ngamin, gumurgura manan ni Mami kada kayo. Apit ano adiyo sungsungbatan ti awak na. Ni Mami matalaga. At inakmawatan. Ito pasensya kayo, Daddy. Ado ti miss call di ta phone nyo. Kanya rod. Kat itakla nga nasawa sinong bata. Naibagan ni Mami nga umay kaming to kano pumasyar kita. Anya. Alexandra, numabalin saan tayo kumangayta? Apay ni Daddy. Kaya't ko kumaabisitaan ni Pamela. Anya. Alexandra. At datinas ka na mamuam. Yan pangasin. Ta saan ka kumamakmakla at itiday ito nga bagakan ka? Ha? Apay Daddy, anya day na? Mapukpukaw ni Pamela. Anya? Wan. Manunyal daw ang mapukpukaw ti gayam mo. Kat iso ti pakakumikuman mi ita. Nawaya ka nga karamat iti computer iti balay, Pamela. Kukuha amin nga oras. Basta anda ka dito. Nakababaing samit, ma'am. Agbuya ka iti TV. Agayayam ka iti computer.
Aramidam di kayat mo. Oh, God. Di cellphone mo. Ayan na. Indulin ko pa ilaang, ma'am. O sa Ramon. Intet ko day jay para kay ka. Asino kumangan ti awaga ko no teksa. Adon to dagiti ma'am-amom. Ay, ma'am. Naipadamag ang mapukpukaw ah. Bayam ida amang biro kan ka. Basta agyan ka lang dito. Kasano ka diti trabaho nga ibagbagayo kanya? Di kagdanag. Suruan ka na. O anya, sinong batan ni dadim ti telepono? Wan, Mami. Nagsarita kami. Oh, apay garod nga agsalit ka. Ni Pamela. Apay, anya ti mapasamak kan ko na. Mapukpukaw ti gayam ko, Mami. Anya? Oh, anya da ito yan na mapaspasamak. Ang mga numay padamat kin ni mamang ko. Ngaging gayta. Di da pa'y amo na sa dino ti ayan na. Saan ko maamag ka mapasamak da ita? Malagip ko nga mintimbaga na. Kaya't na nga ituloy ti panagadal na. Gapoy ti kinarigat ti panagbiagda. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga nota si murutan na. Saan ka ko mga agpanunot negatibo, iha? Sapay la ko ba? Tamabiro ganda matilaan, tigayam mo. Nagmayat ya kay ayam iti computer. Nakataadong ti score ko. O, anya, Pamela? Enjoy mo ka di matlaang ti games? Ay, ada kayo gayam di talikoda. Jack nadnadlaw. Itay pa yapoy-puyain ka. Kat panakunak, again enjoy ka. Wan, ma'am. Diyan ko napuutan ti oras. Malam gaya man. Ang discover ka lang iti computer no kayak mo. I-click mo lang, no anya ti kayak mo amamuan. Dahito ti may sabanan, tapno makasursuro ka. Agamakak pa'y laang. Ang mga numaperti kay ti computer yo. Numaperti, di ko matang iti ba no? Kaya't ko ang makasursuro ka. Tadaytan to ti makatulong kan ka. At lumadaan ka, iti atong akwarta. At sino kayo? May isa ka reporter. Nakaumayag dito balayo. Tanadamag ko. Ti may papan. Iti kapsat mga babae ang mapukpukaw. Sige sir, umunag kayo. Agaman na. Ala, agtugaw kayo sir. Amo ka na sakit, tinapasamakan ka. Iti pa nagpukaw ti kapsat mo. Kaya't ko ti tumulong. Tapno mabiro kami ti ayan na ita. Malagip kayon sir. Da kayo dyan nagkabar idi rally mi kontra kini Mr. Kampiyon. Malagip mo pa gayam. Asan ka di asika? Tinangida ulo iti dayjay arali. Wen sir, siyak namin ti pan nakalider dagiti mangmanggad. Inlaban mi ti kumpanya. Malagip ko dayta. Siyak namin iti tinangibutaktak iti immoral nga rami day di Mr. Kampiyon. Ngem, nag-resign nakmadla iti dayja kumpanya. Apay, Saan mi ang magustuhan ti panangidaulo ti simukat kini Mr. Kampiyon? Kinurakot ni Ma'am Banji ti kwarta ti kumpanya. Isungawanan ti masweldo mi. kasta ka di. Nag-resign nak. Isuajak matin na tong palti karik iti kapsat ko. Ama ituloy na ti panagadal na iti kolehiyo. Mabalin ka di. Nga i-record ko ti panagsaritam. No makatulong lakit di daytoy ang mabirokan ti kapsat ko. Sige lang sir. Ada ka di sospecham. No asino ti simurutan ti kapsat mo. Awan ti amok. Ngam sakbay ti panagpukaw na. Pinawila ko na arumwar iti balay mi.
Iti ngamin namin sa nasimbangpet. Adutin sangpet na abado, kas kada sapatos. Kuna nang agtrabaho iti may sa restaurant. Kas dishwasher. Hala, ituloy mo. Ngam dya akong pinalutpot pa'y. Noan niya restaurant ti pagtrabahuan na. Dahil talang ti may bagak, sir. Sapay ko ma. Tamabirukan pa'y ti kapsat ko. Nag-uri ti unag. Kayat ko ti rumor. Kayat ko ti agawid. Anyatan naglibas sa karumuan. Makamuritan nagungot ni Ma'am Vanchi. Inayatan kalukatan ti Ridaw. Nakalak. At dami nga ta sa bali ang nakalukat arwangan. Iti kusina. Amangan na nakalukat. Pamela? Ma'am Vanchi? Papanam? Dito kusina. Magain inumak ngamin. Yalaan ka ni ti Diyos. Oh, kaya't mo ka ni ti orange juice? Siya kailangan, ma'am. Syakon, yalaan ka pa iti tinapay. O sige, mabit lang, Kunak no di nak makita. Nakita nakmatan. Apay akas dyan. Sip-siputan nagsamat ni Ma'am Vanchi. Oh, at ti Diyos kan tinapay. Ma'am, ada ko maibaga. Anya dayta? Mabalin ka ting agawid ha? Agsabliak matlaan. No agawid ka, sigurado, saan na kan apalumpusan ni manong mo. Kaya't mo kati amay kulong ni Jabalayo. Ay, Matuukan ka din ni Tibalay, Pamela. wan ma'am, Di ka madanakan. Ipasyerta ka. ang Kwarta ti sa pulang, Pamela. Iti ka nito nga addan ti kwartam. Magatang mo ti kayat mo. Maikam to matan ni manong mo. Iti kwarta. Niya. Kayat na ti aglibas. Imbaglakit din ta nakita. Kan inlak ko ti ruangan. Iswasaan na nakalipas. Di mo baybay na makalibas, Vanji. Delikado no makalibas. Wayan. Sigurado ang makaswag ka. Anya tira ng ganda. Iya dayo ta dito ni Pamela. Naibaga kung daytakan ko na itaya. Kunak nga ipasyat ka. Sana ko na sumunod. Ipano mo langin dito kat ijayton nga erogi na mati agtrabaho. Mauricio, matanagan na. Apay kumamadanagan ka. Ha! Kontrolado ti amin, Vanji. Tinapatagita ipanaw mo dito ni Pamela. Kasangsangpet mula, Ita, kayat mo manan ti agsubli. Binisita kayo lang, Corazon. Anyat klasem apadre di pamilya. Umay na kami lang bisbisitaan. Isuadyak kaya ti agawid. Takanain kang agsermon. Anya, Apay ngamin na di mo maawatan ti trabaho. Agyaman kakit di. At dapat panawen ko amang bisita kada kayo. no kasta. Nalawak nga rodan ti amin kanyak. Talagang addamanan babaem. Insukat na kon. Basta man ti ibagam, Corazon. Makaumakan. Imbes ang makainanak nga agawid, saan? Takarkaroon na tabanlugan ti panunod ko. Daddy? Alexandra, Daddy? Naimbag ta nagawid kayo. Anya ngay, nabirukan nyo ka din ni Pamela? oh, Kaya't yung asawan, Daddy. Di yung pa'y nabirukan tigayam ko. di kagdanag. Para aramidan mi ti amin ang kabagilan mi. Saan ka kumamapukawan ni tinamnama, Alexandra? Pamela? Uy, Pamela.
Mang Renchi, Agriin ka. kanya pa lang di oras. Agrubot ka. Agbiyahe tayo ita. Anya? Alam niya cellphone mo, arigalo kan ka. Tamaaramat mo yung pagpasyaran ta. Owan man, agrupata ko. Nagpartak ti pa nagpataray ni sir iti kotse. Agden nervyosak man. Naskan ngamin ang maabutan ta, di last trip abas iti sentro. Di ka madanagan, Pamela. Sigurado nga ag-enjoy ka iti panagpasyeryo ka ni Mammo Abante. O sige, agawin ka. Ang mga nga da makakita kan ka. Aganat kayo iti biya. Awagan dak-adak. Pakamon ka. Si kakaditi ibagbagad maururay kanyak dito police station. Wan, sir. Siyak ni Darius. Ti anak day di Mr. Kampiyon na negosyante. Juan. Malagip ka. Kabats na ka ti anak ko. Imay kayo idin iji balay. Saan? Tudno day ta, sir. Anya ti maipaikokan ka. Sir, kaya't ko lang at tumulong. Mabiro ka ni Pamela. Anyamet ko mati maramidan ti may sangag tutubo akaskan ka. Sir, nabayagan na kahit kung aramidan na ito eh. Ti sumango kada kayo. Kat sapay lang ko ma. Na makatulong dagiti ibagak kada kayo. Nangaro na iti investigasyon niyo. Anya. Sige. Rugyawon ti istorya. Sir? Sakbayan na ipadamag ang mapukpukaw ni Pamela. Siya, ti kadwana. Anya. Patyandak ko ma, sir. Pudno ti ibagbagak. Sinurot ni Pamela iti reporter, ani Mauricio. Kadwada ni Vanji. Isu ti kadwa ni Mauricio ang mermerienda iti kantin. Pudno ka di dayta. Wen, sir. Pudno dagiti imbagak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Atay uno di biyahe tama. Nabano ka? O sige, agina na ka pailangan dito hotel. Agpasyartan to, intan makay na naka. Agsublita ka di matlaang nga dagos? Aganyo ito pa'y. Di mo pailangang panunutan di pa nagawid mo. Mabitlaan nga, ato ka sarita. Apingin mawag ka. Nakadanon kayo ka din, iti babanan niyo. Nag-check-in kami, iti may isa a hotel. Sige. Magdirok kanton iti apartment. Amabalin niyo apagyanan. Dahil dati sumarunong aramida. Pantaya manalaing ni Pamela. Amangan no makalibas. Amok ti aramida. Hinaramid ko ti amo, tapno mabiro ka ni Pamela, Nana Linda. Ay, Darius. Dapag ka dinaramid mo. Sapay ko ma. Tanda pagbanagan dagiti imbagam. Wen, Nana Linda. Kat, nagkarin ni Major. Nga ilimod na ti na siya sinok. Tapno sanda ka mabigbig. Kat nam na mga kleta. Ay, idi pa'y lang aben kat agdua-dua akong iti dayjay abanje. Idi pa'y laeng amo kong adakas ti aramid na. Kat iti dahi apan nakakita kadakwada. Pacheck. At da relasyon da.
Basta, nalawagan kanyak ti amin, Darius. Ti... Anya, Nana Linda? Nga adda pa kainaigan dagiti dua, iti panakatayday ti amam. Narigat a panunutan. Ngam, isumat lang ti suspetsak nana. Amangan, no pati pan nakapapatay ni Ray. Kat adda pa kainaigan daduhan. Oh, kilat. Ti panagbisitan dito'y opisina. Hayat na ka lang nga pagsaludsutan, Mauricio. May papan iti anya, Major. May papan iti pan nakapukaw ni Pamela. Anya? Ibagbagam ka di nga adda pa kainaiga iti panagpukaw na. Saan mo takas? Siyak lapagarupan ang pagduadwaan na kaya, Major. Siyak anasingad ang kaya mo. Mabasulan na. Kinamom. I-build up ko tinapintas nga imahem dito'y alugar. Hanggang kastagayam, ti panunot mo kanya. Mauricio. Sumbatam lang dagiti sumagmamano sa ludsod. Tapno malawlawagan ti isyo. Sige, nawaya kayo nga agsukimat dito'y opisina. Tapno mapanag na kam nga awan amok iti dayta. Umuna damag. Adda ka di relasyon nyo. Ken ni Panchi. Awan. Natural lang nga kita kami ta agi sursura taket nga rod iti artikulo. Adda ngamin nakakita. Nawaya kayo nga aging bistigar. Panak nakakada kayo, anagbidot kayo. Agtalagak iti kabalan nyo nga imbestigar. May naig iti panagpukaw ti kabsat ko, sir. Kumusta ka din tinagbanagan ti imbestigasyon nyo? Dante. Saan ka diyan nagtrabaho ka iti kumpanya da iti Mr. Campion? When, sir? Ngam nag-resign ka. When, sir? Ta saan na kami napaspasweldoan? Kaya tamom ka di. No sa dinyo itan ti ayan ti simukat iti da iti Mr. Campion. Anang idaulo ka da kayo. Ni Ma'am Banji, sir. Apa man ang nag-resign akon? Diya ako nagsubsubli, Jay. Ngamsak ba iti pa nag-resign ko? Aminak. Nagsinong ba't kami pa'y kini Ma'am Banji? Apay ka di anadamag yo, sir. Oh, Dante. Narigat asawan yan. At da nakakita. Nga isuti si murutan ti kapsat mo. Anya? Saan na pudno dayta, sir? Saan? Siya ka mismo timapan iti ayan ni Ma'am Banji. Adanti inisyal ng investigasyon mi. Ha? No kasta? Nang ipananan iti kapsat ko. Ha, mapatay ko dahil babae. Awanan dito ni Panji. Anya? Uray iti kumpanya. Manunabulan anang rigap. Saan? Kat adda na kay baga. Ang naglugan da iti bas sa Pimanaw. Ti awanan bain. Apay at ikabsat ko, bay! Apay! Oh, kumusta, Banji? Nasaya. Sumit nga tan. Hindi nakasarang kami iti apartment. Kat ni Pamela. Nakaturok. Bantaya manalaing, delikada. Suspetsiyada kon iti pan nakapukaw ni Pamela. Ken uray sika. Anya? Isuanas ken nga ganad kayo. Ada siguro na niya report. Dayta ti patsyat. Ngam sanda nga agbaligi. Mapaayda iti anyaman nga investigasyon da. Maipapan ken ni Pamela. Pinayawan ka tadyakon kaya ti makagkagten kanya katawag, Mauricio. Anya damag dayta, sir. May papan iti panagpukaw ti may sabalasa nga managan, Pamela.
Mamati kayo, iti dayta at damag. Dahito iti may bagakan ka, Mauricio. Ya kaya't amay raman iti kalukwan ti pagiwarna kapag sursuratan. Dalato ti kredibilidad dahito ya pagiwarnak iti komunidad. Kat ya kaya't ang mapirdi dayta. Sayang gusang lang dayta anakadanon kada kayo, Mr. Editor. Kasano? Nawapalag na kakapod, no? Nakasagana at nga ag-resign. Nagpanurot ka na laing. Nabayag ka ni ti daytoy at trabaho. Awan ti dakas nga ar-aramida. Sapay kumangarod tawan. Tapnoawan pagbabawyam iti udina. Pamela, di mo ka di magustuhan ti makan? Awan ganas ko amangan, Ma'am Banji. Nakaululimag ka. Talaga ka di akasta ka. Adalaan kayat ko amamuan. Anya dayta? Aglamlamang takadi. Apay ko mga aglamang ta? Tas lang amin kasta ti pa ng break nak, ma'am. Aglamang ka. Tadi mo kaya't nga agsubli ka ni manong mo nga stricto. Saan ka di? Kaya't ko amin ti maadaan iti trabaho, ma'am. Pues, sumangpatin yung order ko a computer. Rugya mo ti agtrabaho. Umapala ka dagi ti gagayam ko tagis eskwela dan. E din ta siya katsaan. Iswasay saya tumlangan di trabaho nga itad ko kang ka. Adon to ti kwartang, Pamela. Dagitin to kakayam mo. Ti umapalakan ka. Sabihin ko nga taitang ti ayan ni Pamela. Amangan mat no si Muro tayong kadagi ti sindikato. Anya nga tataramida. Diyak kaya't ama irubo ti gayam ko. Di na nga tanaawat dagiti surat ko. Iso adi na nasubalitan. Wano talaga asaanan ang nakadanon kan kwa na. Ado dagiti kayat ko ama-amuan. Inton sumaruno alawas. Sembrit min. Agbakasyonak ijay probinsya. Alexandra, umadanin ti semestral break yun. Anya ti plano nga aramide. Ado mami. Ado dagiti rumbang nga si kaswat. Amom, nakasarita ko ni daddy maipapan iti plano ta pa nagbakasyon iti probinsya. Ngam, saan ngay manugot? Apay ka no? Delikado ka nung amin ti mapan itay jay. Nangruna, taaging gaita kat awan pay na. Amok mami. Iti saan apa nang sungpat ni daddy kadagiti sa ludsud ko. Amukon. Aging gaita. Di da pay laam mo no sa dino ti ayan ni Pamela. Amangan no makatulong ti barong at teknolohiya. Tapno matuntun ti ayan na. Computer ti kayat mo asawa. Wan mami. Uso ita dayta. Ado ti maaramidan ti computer. Saan ako na naasam ka na kita? Ngamin, bakit takot? Agaramidak iti account ko, mami. Barang babaan iti daytoy. Maamuak no sa dino ti ayan ti gayam ko. Jak maawatan ti ibagbaga ni dadim a cybercrime. Krimen na maiwayway at babaan iti internet. Adon dagiti agbalbalin a biktima iti cybercrime. Nang runa, dagiti minor ti edad. Kasta ka di. Kasapay la kumagarod. Ta saan nga agbalin a biktima ni Pamela. Sapay la kuma. Saan mo apagput nga ti computer, Pamela? Saan na ka nga anwan dayta? Ado ti maitulong na dayta ka. Ma'am, i-click mo lang ang site, kayat mapapanan. Kasta lang kasimple. Kaya't
ko kumati maadaan iti ato agayan. Padasam amapan ijay chat rooms. O sige. Sige lang. I-click mo. Ay, agnerbyusak, ma'am. Apay ko mga agnerbyus ka. Okay. Ada nag-message ka. Basta ang message na ka. CTC? Anya na ito yung CTC? Kaya to chat, di kaya't naasawan tayo. Damdamagan na, no kaya't mo di makichat ka na ko, ana. Oh, at amanan message nan. N-A-S-L. Anya na ito? Name, age, sex, kan location, di kaya't naasawan tayo. Tandaan ang Pamela. Foreigner dagiti pilyang. Galante da ngamin dagita. Nay, Darius, kunak man no semestral break yaon. Wala na. Makalawas mo ti bakasyon mi. Wala. Tani agbasbasa ka man ang iti libro. Advanced study lang, nana. Ay, ito sumaron no asam. Narigrigat ton dagiti subjects mi. Wala. Ngam amangan no masubra ang daytapan at basbasam. Saan mat, nana? Kinapudno na. Aw-awisan tak dagiti classmates ko nagja-jamming kami. Oh, apay adi ka mapan. Panawon nga aging yoy ka itabaro. Agpasa aklaangan Ngam ti aginom. Ay na, seryoso ka launay iti panagadal mo. Sa bagay, mayat metkit di dayta. Tapno makaturpos ka adagaw. Sa dinuti ko na, mapagpiknikan nyo ka dagiti classmates mo. Iti may sa resort, mami. Kadwak dagiti classmates ko. Kenti may sa professor ko. Sa bagay, kundaway yumat nga agaliwaksay, no kastoy a semestral break. Naisagana kong dagiti gamit ko, mami. Sige, mapanakon. Oh, mabitlaan. Kunak man, no umay da kadagasin dagiti classmates mo dito balay. Saan, mami? Imunadan. Sumarunong aklaangan. O sige, mami, ha? Ag-overnight kami, Chay. Ma'am Panji, tulungan kan nga Pluto. Saanan? Siya kung dito kusina. Ingka kiti makitsa. Mabainak, ma'am. Saan ka na matulungan iti trabaho? Saan ka madanagan? Ikabisadom kit diti makipag-chat. Sarkam dagiti sites, akayat mo asarkan. Kat no ada makipag-PM kan ka, ayaban na. Ha? Anya a PM? Private message ti kayat na asawan dayta. Iba tulo dami ti private message ti ka-chat mo. Kat sayatan, Pamela. Adda kwartan. Oo, datayo dito na po, nakasangkot na yun. Umaba kayo na po. Dakkel ang tinagbaliwan na iti probinsya niya. Saan ka kastidi? Tinasayan. Mangarkilaak iti tricycle. Tani, sumitingatan. Sa dino ti pagtuwak. Tinasayan. Agjet inak kailangan iti may sa hotel. Naskan asaan ang maamon ni daddy ti kadak ito. Pamangan no pagawidan na kadakos. Ay, ado ti pasaheros no kasi nga oras. Magnaan, kat mapanak iti day ti abanda. Bari makalugan ang kadakos iti tricycle. Pagulit ka. Kasla kabisadok day ta lalaki ang magmagna. Juan, iso laki ti. Aram bang ka di akasalita? Amamunak pa yung ngata. Ha? Timbalyaw di dayan ko. Lingdak ti rupak. Umasidagan dito ayan ko. Anya ti aramitan.
Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.